ike yathi Imbongi kaZanzo umajoba chini atuqumbi. Yiba! Kaloku endalo asinibanga ngokufana. Asingelanga ngasangweni. Singene ngeli saphuma ngeli. Ewe man! Injela ndumkhonto yankonke. Kanti ngaphelo linye. Ebanjibeli mazi yehlisa. Vuma ndangazethu sibaleke. Ngoba kakade le ntumbona umandi ngokuqhubelayo. Vuma ke nathi sikungcinele. Ayaphina amaXhosa. Athi kwakube kwamazwe landelelana. Kunyuka intongo ngomqolo. Ikabele emagqeni phuhla iphume ngomlomo. Ewe kaloku kunamhlanje nje siyathumisela. Sinilikilithe bantwana bethu. Mamelani ukubekwa kolwimi lakho kwethu. Nive ngendlebe. Kunyakaza igazi. Kushwabana indawo zokuphunda. Wanikwa ukuzanika abanye kunamhlanje nje kwedini ndiyaqheletha ngoba kaloku isixhosa sakho kwethu kwedini sasidla ngomthombothi sasidle sitakathini sasinikwa ngomnqayi saphuma sasimelela ngomnquma ukuze indlela esihambileyo ivuleke umzilo ozigingqi ezindonga ukuze kaloku kwakuza abalandela ngemva kwethu babona apho sinyathele khona nyathelani ke ngenyawo ezinentsimbi ukuze apho ninyathele khona umqondo ungaduki sentshilo